Agoo, Ablade abii, miida nyɛ shi, miikpee nyɛ kɛmiiba Risky Creation wiemɔ kpoku nɛɛ nɔ. Miha nyɛle akɛ kɛ Lamɛi baaye Hɔmɔwɔ, ayɛ kusumii komɛi ni afeɔ kɛtsɔɔ hiɛ tsutsu. Kusumii lɛ eko ji blɔi ahe juu, wɔtɛ julamɔ kɛ ekomɛi ekomɛi. Wɔ afee blɔi ahe juu agbe naa, ni agbe blɔi ahe juu naa pɛ, abaajula wɔtɛ. Hewɔ bɛ akɛ Lakpa eyafee amɛ fɛɛ amɛnukpa hewɔ, bɛ Lakpa wɔtɛ kusumii lɛ ji nɔ ni nyɛbaa ni nyɛbakwɛ. Nɔ hewɔ ni ajulaa wɔtɛ, aheɔ ayeɔ aloo asusuɔ akɛ he ni esaaa ni gbɔmɔ adesa ko tsɔɔ jeŋ, ekolɛ nɔ ko ni esaaa ni akɛtsɔɔ he ko, mɔ ko etsi duŋ akɛ lɛ etsɔ he ko lɛ, ni asumɔɔɔ akɛ nakai jɛmɛ baahi bɔ ni eyɔɔ nɔ dani afee kusum lɛ hewɔ, ajulaa wɔtɛ, ni kɛ ajula wɔtɛ, akɛjulaa nakai akutsei lɛ fɛɛ, aloo nakai he ni gbatsu lɛ yɔɔ, nakai jɛmɛ kpɔkɔ mli. Nɔ kome ni eyɔɔ mli ji, wɔtɛ julamɔ kɛ blɔi ahe juu kusumii lɛ, efeɔ tamɔ srɔto ko srɔto ko bɛ mli. Shi kɛji okwɛ, srɔto ni yɔɔ mli nɔŋŋ pɛ ji, wɔtɛ kusumii lɛ, afoɔ kooloo ni akɛfeɔ nakai kusumii lɛ. Shi blɔi ahe juu lɛ, afooo kooloo. Hewɔ dani kusumii lɛ baaje shishi kwraa, Nuumo Yemo Obroni ni eji Lakpa wulɔmɔ, eboteɔ gbatsu lɛ mli ni eyayeɔ ŋkpai yɛ gbatsu lɛ mli. Hewɔ bɛ Nuumo lɛ ebote gbatsu lɛ mli ni eje ŋkpaiyeli lɛ shishi. Nyɛhaa wɔkwɛa bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ tee lɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yao. Yao, yao. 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 Yoo, bɛ etsɛŋ tsɔ Nuumo lɛ baaye ŋkpai eta. Kɛji eye ŋkpai eta, ebaaje kpo kɛjɛ gbatsu lɛ mli. Kɛ eje kpo kɛjɛ gbatsu lɛ mli lɛ, daa ni ekɛyeɔ ŋkpai lɛ, eyɛ hei komɛi ni ekɛ ekomɛi baashwie. Hewɔ ebaaje kpo ni ekɛ daa ayashwie nakai hei ni sa akɛ ekɛshwie lɛ. Yoo, Ablade abii, tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, Nuumo lɛ egbe naa. He ni sa akɛ ekɛ daa ayashwie lɛ, ekɛje kpo ekɛmiishwie. Makai bo ekoŋŋ akɛ kusumii ni afeɔ nɛɛ, wɔtɛ julamɔ kusumii ji nɔ ni nyɛnaa ni afeɔ. Hewɔ akɛ eye ŋkpai lɛ egbe naa bɔ ni sa akɛ eye lɛ, bɛ sa akɛ ewoɔ daa, ewoɔ baa, taflatsɛ. Esa akɛ ewoɔ baa. Hewɔ bɛ baa woo lɛ ji nɔ ni nyɛnaa agbɛnɛ. Nuumo Yemo Obroni ji mɔ ni woɔ nɛkɛ baa nɛɛ. Obaana akɛ ni ewo baa eta, ewo daa ekɛwo mli. Fɛɛ gbɛjianɔtoo ni. Tamɔ bɔ ni miha nyɛle lɛ akɛ blɔi ahe juu kusumii lɛ, ekɛ wɔtɛ julamɔ srɔto ni yɔɔ mli nɔŋŋ ji wɔtɛ julamɔ afoɔ kooloo. Mɛi komɛi yɛ ni afoɔ naji ejwɛ. Ekomɛi hu kɛ atee lɛ afoɔ naji enyɔ. Hewɔ bɛ Nuumo lɛ yafo naji ejwɛ. Kɛji mikɛɛ naji ejwɛ, bɛ awie too sane. Kɛji mikɛɛ naji enyɔ, bɛ awie wuɔ sane. Kɛji nyɛnu ni afee kusum lɛ akɛ kɔ ŋmei lɛ kɛba, bɛ awie kakla sane. Hewɔ bianɛ aka too lɛ sɛɛ, ni akɛ ŋmei lɛ ka too lɛ sɛɛ, ni ji kakla ka too lɛ sɛɛ. Kɛ agbe naa, akɛ la baaya ni wulɔmɛi baahere la, kɛ mɛi ni amɛsa akɛ amɛhereɔ la, amɛbaahere la. Ayɛ wɔyei komɛi ni amɛhereee too la. Ayɛ eko hu ni ehereee gwantɛŋ la. Ayɛ eko ni ehereee abotia la. Fɛɛ gbɛjianɔtoo ni. Hewɔ akɛbaaya amɛ fɛɛ amɛŋɔɔ. Akɛ nuumo lɛ ji mɔ ni eji amɛ fɛɛ amɛyitso hewɔ, he fɛɛ ni abaawo baaya, nuumo lɛ ji mɔ ni klɛŋklɛŋ eyɔɔ hegbɛ ni ewoɔ nu lɛ eko. Hewɔ ni egbo baa eta pɛ, obaana akɛ eba ewu nu lɛ eko. Nuumo lɛ fɛɛ yɛ Ablade, egbɛi ji Nuumo Yemo Obroni Lakpa Wulɔmɔ. Kɛ egbe naa, mɔ ni tsaa enɔ ji Akotia Wulɔmɔ. Akotia Wulɔmɔ lɛ eyafeɔ otsaame kɛhaa wɔ Lakpa. Hewɔ kɛji lɛ etee pɛ, bɛ esa akɛ Akotia Wulɔmɔ atsa esɛɛ. Kɛ Naa Koolo Wulɔmɔ lɛ hu ebafee lɛ hu enɔ. Hewɔ bɛ mɔ ni nyɛnaa ni efeɔ, Naa Koolo Wulɔmɔ ji mɔ ni nyɛnaa ni efeɔ ekusum lɛ. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, Blɔiaheju kɛ Wɔtɛ kusum lɛ, srɔto ko bɛ mli. Kɛ obaakwɛ Blɔiaheju lɛ, kɛ awu nu lɛ ta, amɛyaa ni akadiɔ amɛnine shi. Nakai nɔŋŋ Wɔtɛ juramɔ hu ni awu nu lɛ ta nɛɛ, ayaa ni ayakadi amɛnine shi. Hewɔ bɛ ni nyɛnaa ni afeɔ nɛɛ, nɔ ni sa ni ate shi nyɔɔŋ ni afee ni ji kusum ni abaatsu yɛ nyɔɔŋ ni nu lɛ esaaa ni eba kane aloo kote ni jeŋ fɛɛ kwɔɔ, ate shi maŋkɛ atsu no aloo afee no obo dani aba awoɔ baa. Baa woo lɛ ebafeɔ tamɔ aduatsɔ maa nɔ ko, nɔ ko ni akɛbamaa kusum lɛ fɛɛ nɔ aduatsɔ. Shi ateɔ shi maŋkɛ hiɛmaa ni atsuɔ nɔ ni sa akɛ atsu dani abawoɔ nɛkɛ baa nɛɛ yɛ maŋbii fɛɛ ahiɛ. Hewɔ nakai ji bɔ ni kusum lɛ yaa lɛ. Wɔwulɔmɛi hiɛ amɛkã yɛ amɛwu nɛkɛ nu nɛɛ lolo. Susumɔ kɛ hemɔkɛyeli tsɔɔ akɛ nɛkɛ nu nɛɛ kɛ owu eko lɛ, ejieɔ naagba he, kɛ naagba ko yaa nɔ yɛ ohe ogbɔmɔtso mli, ejieɔ, kɛ oyɛ mumɔ mli naagba ko lɛ, ejieɔ nɛkɛ mumɔ mli naagba yɛ onɔ. Obɛ blamɔ naa wulɔmɔ ji mɔ ni bianɛ lɛ hu eba ni efeɔ ekusum lɛ. Agbɛnɛ kɛbaaya nɔ, mabɔ mɔdɛŋ akɛ makpa nyɛ fɛɛ fai ni nyɛ fɛɛ nyɛfee ekome. Kɛ obote page lɛ mli pɛ, like mɔ, follow mɔ, ni oshare, bɔ ni afee ni kɛji mikɛ sini kroko bafɔ shi, onine anyɛ ashɛ nɔ. Bɔ ni afee ni kɛ kusum ko yaa nɔ, ona mligbalamɔ tamɔ bɔ ni ona mligbalamɔ yɛ Wɔtɛ juramɔ he nɛɛ. Wɔtsɛ ni lɛ hu ebaju bianɛ nɔŋŋ, Nyɔŋmɔ Tsaa Wulɔmɔ, lɛ ji mɔ ni lɛ hu ebaju ehe bianɛ nɔŋŋ. Ni agbɛnɛ eshɛ wɔ La jaanɔyei lɛ anɔ, hewɔ bɛ wɔ La jaanɔyei lɛ ji mɛi ni nyɛnaa ni amɛ hu amɛfeɔ amɛkusum lɛ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ ji gbi etɛ ni ebo ŋgo bɛlɛ. Oya sɔ. Mikɛ ina bi de sa kɛ mi ya sɔ mɔ na gbe to kɛ wɔ ɛjɛ. Shi kɛ wɔ. Mi ji on duku. Osafo, otsɔ nɛkɛ yɔɔ srasra. Otsɔ nɛkɛ yɔɔ srasra. Ona mɛni otsaje kɔ bo. Last 2 years ago, meje. Oh, wow. Eba nɛ mɔ, wo jɔ ko bi to 1 month. 1 month. Hello. Back door. Back door. Agoo. Miijɔɔ Nuumo Emori kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ wɔ wɔyei kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ Shibiteli kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Nii Maŋkralo kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Nii Akwashɔŋ kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ jaanɔ yei kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ jaasetsɛ kɛ jaasenyɛmɛi fɛɛ kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ akutsei amaŋtsɛmɛi fɛɛ kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ bɔ ni efee eyi. Okɛɛ ji oshe bra. Yao. Ji opɛ nyɛ. Ni wɔbiɔ kpele ji Nyɔŋmɔ kɛ bɔfo ji akɛ ama wɔnaa nɔ wala yi. Yao. Amɛmumɔ wɔtswa nɔ. Yao. Ni wɔfee ekome. Yao. Ekomefeemɔ lolo mli hewalɛ yɔɔ. Yao. Miji miji kɛ mɔ ya yi. Yao. Bɔ ni afee ni bɔ ni ekwɛ mɔ. Yao. Ni tswa nɔ manya ni babla. Yao. Yao. Jemawɔji fɛɛ ju amɛyi, kɛjɛ kpo kɛba wɔ anai, kɛjɛ anai kɛba wɔ kpo, kɛjɛ kpo kɛba wɔ shɔŋŋ. Wɔwala nɔ, kɛ wɔbi numa, wɔbi numa. Efee ni wɔtsɔ, wɔhe wala. Yao. Ni Yehowa Nuumo Maŋtsɛ Solomon ni kɛ kpo mɔ, wɔhe ko. Shi wɔhe nyɛlɛ fɛɛ ba wɔsɛɛ. Wɔsɛɛ la wɔdumɔ wɔnii, bi shi ajɔ, ni mɛi la ko tswa, nɔ manya ba. Oo, etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Miijɔɔ Nii Ewudu ni kɛ eshiabii. Miijɔɔ wɔ wɔyei kɛ amɛshiabii. Miijɔɔ jaanɔ yei kɛ amɛshiabii. Miijɔɔ amrafoi kɛ amɛshiabii. Miijɔɔ agbaafoi kɛ amɛshiabii. Miijɔɔ asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi kɛ amɛshiabii. Miijɔɔ bɔ ni efee eyi. Miijɔɔ majiatsɛmɛi fɛɛ kɛ hu. Yɛ ŋmɛnɛ ni Tɛte Lakpa ebaye too nɛɛ. Yɛ gbɔkarɔ kɛ afee wɔnɔ. Atsakpe wɔnɔ kahi mli yɛ. Nyɛ wɔye agbo, wɔye agbo yɛ. Ni akatsi wɔ ta ana wɔ. Kabi wɔ shi akɛ wɔyɛ. Wɔkpa amɛ fai kɛjɛ aloo nɔ yifo nakai fo solo kplɔko. Ete shi ewo wɔ. Wɔbaakpa fai nyɛtsia lɛ kɛya sɛɛ flɛ. Ni kɛ wɔje bo yɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ mli wɔna naa yɛ. Tswa, ni omanye aba. Agoo, otsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Miijɔɔ Nuumo Yemoloni kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Shikitele kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Akwashɔŋtsɛ kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Maŋkralo kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Agbafoiatsɛ kɛ eshiabii. Miijɔɔ Asafoiatsɛmɛi kɛ amɛshiabii. Miijɔɔ Lamɛi fɛɛ, ŋmɛnɛ ni Tɛte La kpaa eba etoo nɛɛ, ekɛ nɔyaa kɛ shweremɔ afee bɔ ni maŋ faa nɔ. Atswa akpe wɔteŋ mɔ ko nɔ akaye. Alɔnte diŋ ko akabafo wɔteŋ. Naa, ni wɔje shishi nɛɛ, wɔya Shihwo shikpɔŋ nɔ. Shihwo shikpɔŋ nɔ ni wɔya. Wɔkpa fai, ni ma wɔji ni nyiɛ wɔhiɛ kɛya ee. Ataa Nyɔŋmɔ, onyiɛ wɔhiɛ kɛya. Ni wɔshɛ jɛi shweshweeshwe. Tswa, ni omanye aba oo. Nii Manshɔ, Naa Manshɔ. Jeee ŋmɛnɛ Shɔ. Ni Ataase Akɔŋ. Ejwa wɔtɛ nɛɛ. Jeee nɔyaa kɛ shweremɔ afee bɔ ni maŋ nɔ. Jeee nɔyaa afee bɔ ni majiatsɛmɛi fɛɛ anɔ. Jeee wɔ wɔyei lɛ hu awala. Amlakui awala. Jaanɔyei awala. Kpagblalɔi awala. Wɔ fɛɛ wɔya eko akpa. Ni wɔna nii akpa ni wɔkɛba shia. Kɛ wɔhenyɛlɔi baate shi eho. Tawuu nibii ni Yehowa zɛ bɔ ni mɔ yɔɔ, ekɛ nakai tawuu nibii atsirɛ ŋa mɛi kɛ asɛɛ. Ni ebo sɔlemɔ fai kpamɔ toi. Ni anunyam kɔ shi bla fɛɛ wɔnɔ. Tswa ni omanye aba. Agoo, etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Miijɔɔ Nii Yemo Obroni kɛ eshiabii. Miijɔɔ Maŋkralo kɛ eshiabii. Miijɔɔ Nii Shikitele kɛ eshiabii. Miijɔɔ Owa Wɔye kɛ amɛshiabii. Miijɔɔ Agbaafoi kɛ amɛshiabii. Miijɔɔ Amlakui kɛ amɛshiabii. Miijɔɔ majiatsɛmɛi, jaasenyɛmɛi kɛ jaasetsɛmɛi. Kusumfeelɔi fɛɛ ni na ebakpe shi yɛ Kpaŋ We ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni Tɛte La Kpaŋ ebaye too nɛɛ. Jeee nɔyaa kɛ shweremɔ afee bɔ ni maŋbii fɛɛ anɔ. Atswa akpe wɔnɔ bɛ mli ee, wɔmiikpa fai akɛ kee nɔ ake wɔ, ni akɛ faa nɔ afa wɔ. Ni kɛ wɔgbɛ shi lɛ, wɔna ee. Wɔmiibi hiimeji akɛ amɛjɔɔ wɔ, ni amɛmɔ wɔ tswa mli. Ni wɔje shishi nɛɛ, amɛkɛ wɔ agbe naa shweshweeshwe, ni shia ajɔ, ni mɛi lɛ akwɛ. Tswa, ni omanye aba. Amen. Yao. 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 Wɔkɛ bo kã hewalɛ, eko ashwie bɔ ni maŋbii anɔ. Ana hewalɛ, eko ashwie bɔ ni maŋbii anɔ. Ŋshɔŋgbɛ hewalɛ, eko ashwie bɔ ni maŋbii anɔ. Gbɛ hewalɛ, eko ashwie bɔ ni maŋbii anɔ. Yoo, ni wɔtsɛmɛi, amɛyeɔ ŋkpai ni amɛkɛjɔɔ wɔ nɛɛ, kɛji agbe nɔ fɛɛ nɔ naa, Nuumo Yemo Obroni, ni ji La Kpaŋ wulɔmɔ, ebaatswa shi, kɛ etswa shi, kɛkɛ akɛ nifeemɔ fɛɛ eba naagbee. Migbɛi ji E.A. Thompson, obaanyɛ otsɛ mi Risky, kɛ otsɛ mi Ablade Abiɛ lɛ, mahere bo nɔ. Mikɛ shidaa baaha Papa, aloo Nii Appiah, ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ akɛ Papa, agbɛnɛ Nii Manuel Ajinsan, wɔ presenter kome, ɛhɛɛ, kɛ Naa Ajɔkɔ. Agbɛnɛ, maŋɔ shidaa maha Risky Creation nikpɛlɔi fɛɛ, akɛ kɛji mikɛ nɔ ko bafɔ shi, nyɛnaa be, nyɛkwɛɔ, nyɛtsɔɔ mi nyɛjwɛŋmɔ, nyɛtsɔɔ mi nyɛsusumɔ yɛ he, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Biɛ ji he ni mikɛ nifeemɔ baawa, nyɛtswa ni omanye abla wɔ. Agoo, etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Amen. Miibi lɛ Okpeleji Nuumo akɛ naa, ena bɔne oblahii komɛi amɔ bo jogbaŋŋ. Yao, yao. Afi ni wɔyɛ maŋ mli nɛɛ, woji ko ejeko kpo yɛ kusum mli. Shi be fɛɛ be ni ashɛ afi lɛ, oblahii komɛi baakɔ pɛŋ kɛ wo. Yao, yao. Amɛkɛ woji ni sa. Yao. Woji ni shwieɔ maŋ hiɛ shi. Yao. Woji ni shwieɔ kusum hiɛ shi. Yao. Kɛkɛ amɛbɔ ŋmlamɔ. Yao. Kɛnyiɛ akutsei amli. Okɛɛ naa, ana amɛ mɔbɔ. Yao. Shi wɔkɛ yeli ji wolo fɛɛ wolo ni eje kpo. Ni oblahii komɛi aŋma. Yao. Emli hewalɛ fɛɛ agbe shwie. Nɔ ni wɔje shi nɛɛ kɛji obi fo naa kasulɔ. Wɔkana naagbee yɛ tsɛmɛi. Egbe amɛ wa wɔtu ŋma shi nyɛta amɛ. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Yao. Yao. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Yao. Yao. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Yao. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Yao. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Yao. Tsɛmɛi, nyɛmɛi. Bɔ ni mabi wɔ nɛɛ kpe shi anyɛ ko. Mɛni eshwɛ? Tswa, omanye aba. Agoo, etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi.